warahmatulláhi wabarakátuhu. Loi zedún mor dustó baf báiyain asó, beggún gom asó bóli acá gorómor. Hás gorí fura koumoré mor torfóttu asé Id Mubarek. Te yián tó kafi lamba thaim óiye, Romzan macór lóti loiyóre Id foijjonto bicí hom abas diya giyé. Te ehónor mazé asé Ruáingga báiyainde ador muhábbot goríyóre hár zagattú asé talac gorí aiyér. Guruppá tót asé Ruáinggar bútore ehón ekkán situecon soledde, ibá náki OIC torfóttu uggúa Ruáinggare DG banai diyél. DG uwá mori giyé gói, Allaye rahámot gorouk. 40-45 lak koumor uggúa nomaindagiri goijjé. Walekin koumor ekkán foijjonto asé ham ojutot aiccé de endilla bicí hom lob faiyé koume. Toi yíanolla íba mori giyé gói, edún uggúa fura koumor zimmadari adai goijjé de manúic, híbar hísab kitab Allahu subhanahu wa taala goríbo. Gom goijjé, háraf goijjé, iín Allaye goríbo. Ar dusára nomborot aiyóre ehón Ruáingga koumor guruppá tót DG basíbolla ebbái olle ebbái bout barabari yó dekír. Añáráttu ehón nozor raká noccíl de becbák gorónor bútore añára beggín de asé ehón OIC r DG r torfór fisali fori giyé gói. Toi yiánoré yó beggúnor hók bone, uggúa koumor nomainda basíbolla otoriti asé. Walekin híinor fúañti fúañti torika yó asé. Iín torika loiyóre hodún gorá foré de ham. Iínoré OIC hoóde, OIC ttú úpodde hoóde kanun ó asé, OIC charter mazé torika beggún sistem leká yó asé. Baade yó zaiyóre añárár koume nobuzír fénlla, ehónot mazé guruppá tót DG basíbolla honó OIC ttú hotá yián fura koumoré hoiyéne, Ruáingga koumoré, tuáñra WhatsApp ot DG basó gói. WhatsApp ot basíba de íbaré de asé añára DG kobul goijjúm. Héndilla honó OIC charter or mazé leká teká asé né? Tóile cúrut añára koumi báiyaindóttu e hotágan buzíbolla bicí zoruri ó báiyain. Hodún torika asé, ehón añára ki torikar uore así, náki WhatsApp ot íte uitaré zuta marer, íte uitaré, OIC bonot, OIC r DG bonot de ítararé de asé, edhere lader, hoto dhoilla hotá, zubanottú zendilla aiyér, endilla hoói félair. Iín torikar adde sistemor bútore asé né? WhatsApp ot uzora diyóre dec loi fare né? WhatsApp ot bút goríyóre DG boni fare né? Honó OIC r oçé article or mazé honó leká asé né? Charter or mazé WhatsApp ot bút goríle añára DG kobul goijjúm, WhatsApp or maincé fosón goríle añára DG banaiyúm, íbaré loiyúm. Héndilla né náki OIC r kanun asé de kanun loiyóre zaa foribó? Tóile cúrut e sis yián buzí fara foribó fura koumottú. OIC ttú uggúa DG banaité, bana añárár koumottú ezzon banaiyé de héndilla noó. Ziín náki duniyar kuna kuna hár decór mazé musólman hoóde iín dukkót asé de, hé decóttu dukkór, duk fadde musólman híinottú uggúa uggúa DG hár decót mazé mozlum ókkolólla banaiyé. Tarár sistem hondilla, añárár koume gorór hondilla. Iín gom gorí buzí fara foribó. Nobuzíyóre torika loi nozai. Uggúa DG basí sai, gurufór mazé hoóde honnúa basíle ekká dile gom óibo. Toi háwa iín félaité, hoité, ezzon loi ezzone bazíte, iín OIC r mazé kobul goríbo né? Age yián honíkka báfibolla kucíc nogorór. Zattú zaré gom lager, taré ehón mukór uore adde zubanor uore gurufór mazé DG banai félor, WhatsApp or gurufót. Iín loiyóre Ruáinggar ham, WhatsApp or guruf loiyóre muúmikká zaibou de né náki practically ham goillé zaibou de? Practically ham goríbolla báfo de né náki de asé zar zar bote tete guruf ká asé hoóigiya farir hoóiyoré zubanottú zendilla niyeler, ó báiyain, añára héndilla héndilla hoói zargói. Buzíbolla iín bicí zoruri mor báiyain, mui honó bicí buzáiya no, zettorán buzí faram, ettorán mor báiyaindóre mui buzáibolla somódde. Toi hás gorí onorá kessú murubbi báiyain diyé de asé, topik yián loiyóre gurufót tuilló, éçe be DG basí yó dehái félaiyo añárar eriya. Te ekkán sis onorá hoói no faro, étolla are tháre gorí añáttu kessú sis hoó foré tuáñráre. Yar age Filippinor hotá ekká gorí hoói aññí. Filippinor mazé ziín náki musúlman ókkol accíl, musúlmanor nomainda. Endilla bóki zóki mikká ba taráttu yó fori gíl gói. Toi o partittú uggúaye murubbi mikká manúic ibáre gom fán lang hoiyóre ítara théli de, are motto há dúka. Te ahárettu Filippaini goijjé dé ki, honó parti, siyasi parti no accíl dé endilla, tolleng nizor nojuwanoré hítarar dhanda dóijjore fosón goré dé, endilla uggúa saáiyoré diyoré taráttu ham óiye dé. Te onorá ziín basí basí eçé de gurufót dehái dóra, híine OIC r muúntu thúkur háiyoré OIC r hed ofisottú cókoloré hala gorí goríyoré hoómmoto giyói dé. OIC ahárettu dó ítararé parmicon foijjonto no de, jeneral sekretariye dol óibolla giyé dé, epointment foijjonto no de, nizor estekbalottu duñrai de félaiyé. Kiyólla ar ekzonor kofiyot loiyóre zadewá, zaga yían farana maade, ar ekzonottú, ar ekzonoré félaiyóre, ín OIC ye hoói fare. Te OIC ttú ahárettu hoiyé dé ki, ora Rohingya koumor DG banai dibar fúañti fúañti edún kén cékaiyot loi aiyó, zot óile zetará iín loiyóre aiyór, tuáñra ekkán platform bañdíyoré itaráttu aró mozbutor sáte organize bicí goríyoré, koume tuáñraré saát dóito gile, koumor bútore ettefak óiyoré ekkán platform banaiyóre tuáñra uggúa DG loiyóre tuáñra aiyó sai, añára tuáñrar gánoré accept goijjúm, kobul goijjúm. Baade zaiyóre haré raká forer, no raká forer, yían saáiyoré añára gorí diyum. Zai no fare toó, onorá ziínor nam dóro orá, eçé de asé furan tonzim goróiya parti ókkol, fafi ókkol asé dé, híine age dúcai saiyé zaga yíanot. Zai no fare toó, OIC r uore ar cókol dehái no fare híine. Dorhás mari fare dé, añárar koume. Sóiyi hámman sóiyi sistemor torika loiyóre honikka zai no fare. Te ín beggún nakam manúic, OIC r muúntu mu hala goijjé manúic. Onorá ziín eçé basíyoré, diyán WhatsApp or mazé hotá hoilé, politics or layek hotá hoilé montor, e ibá añárar lidar óibo de ibáre ehón basí félailám. Báfi sinti goijjó Rohingya koum. Nojuwanor hamor mazé nojuwan, nojuwan aá foribó. DG hodin, tollengoré fosón goré dé endilla ói aá foribó. Nojuwanor zorurot fura gorí di fare dé, híin de asé maiyoré loi fare dé. Zaga yíanottú endilla nojuwan ówa foribó. Onorá dekóddin sukót hál foródde, buska zette lot faibó, zaga yíanot DG bonilé montor buska lot fa, buska lot failé montor niyot hóraf ói zagói. Kintu doósó manúic lamaiyóre than mari mone hoó de endilla WhatsApp ot guzori manúic félai fare dé noó. Bout reformist group bandíl, añára no fúni né, eçé hañsa hañsa de accílam, hodúne uzara der, hodúne giya gorér, itarar hálot ekka sai, itara zongolor bútore nai uttú boro tolleng revolution nojuwanoré bad diyóre itara reformist gorí ite ki goríbo de ekka sai, en goiyóre bout din sai tákkilam. Héçe bái en beggín lot faiyí. Onorá ziín eçé DG banaibólla hoói nam tuwai tuwaiyóre baade ibáre gom fán loiya. Ibáttu hókkolla than asé. Yár age kiyólla than accíl yían hoói faro né? Than accíl hoói hoóiyoré ín guruf fátut mocora gorí ham óibo de noó. Fura koumottú de asé ijjaiyóre arekkán idór dóil ói giyé goi. DG tuadde bóle Rohingyar guruf fátut. Edún Rohingya koumor giyé saiyé de reform gorí faijjó ná. Allaré rosí than mari diyé montor fúrai giyé ibá. Te étolla báiyain buzí sinti goijjó. Inot mazé de asé DG TG hoó de inot mazé oinno decór dhoóñr dhoóñr ulama ókkol, duniyabi fonnáiya asé taráttu. Éilla maincóre saáiyoré, akératoré de asé dhoora de. Héndilla DG diya foré, koumi hamot. Yían United Nation noó. Ibá uggúa musolmanor torika loiyóre boinna de cis. Ín beggún báiffo. Eéñte guruf asé, guruf fát faiyí, baade antasor uore de asé. Ibáre dilam, ibá añárálla bicí ham gorér, ibá bicí gom. Héen tháar odde báiyain, honókkan cis, age, fisé, foóila, cúrut, muúmikká, mazé, iín beggún saáiyoré fáisala loiyó. Eén zoldi disícon, zoldi fáisala loi nofélaiyó onorá. Iínot bicí meénnot gorá foré. WhatsApp or mazé de asé añára Rohingya báiyain guzorer deri, hók asé, otoriti asé, eén goiyóre. Hákikotor mazé ehón practically lamiyóre, hátta dui hátta, OIC loiyóre thana foijjan gorí, báiyain ínoré sóport di, ham goríbolla asó né? Tokdir bodoilte meénnot gorá foré, yían zai ham gorá foré. Ziíne dhanda dóroiyaré fosón no goré, íine gorí fare. Ziíne dhanda dóroiyaré fosón goré, hítara banat asé, WhatsApp or gurufot goré de, practically lamiyóre de asé, itaráre bol di fare de héndilla ham goré de bicí hom dehá za. Allaye toufik douk, nojuwanor sáat dibolla ze báiyaindóttu erada asé, hítara de asé ham gorá foré en goilé, bana zuban loi no, practically lamiyóre ham goríbolla kucíc goríba. Koum hísafe hók bone, beggúnottú otoriti asé, lekin torika loi zo. Zibá foóila cúrur mazé yián de buzór, ARU hoódde ibá. A r maáni óilde Arkan, R or maáni óilde Rohingya, U r maáni óilde Union, ó diyán de buijjó, yiáno buzíbolla kucíc goró. Union ziyán asé, Arkanor kúlor bútore ettehadi zedún niki organize asé, beggúnoré loiyoré, umbrella hoóde ekkán sátir tole goríyoré, fura koumor ham goríbolla, OIC r torfóttu uggúa koumoré support dibolla. Toi íba OIC r mazé join goijjé de yá. Toi yá hítara join gorí de banai diyé DG, tokoriban de asé 11 bosór fán gorí gelgói. Yíanot ham ki gorí faijjé, ki no fare. 11 bosór fán guzori giyé din beggúne deikkó. Toi banai dibar cót eéñte uggúa DG mela mari honó banai de né, no de. KRU r bútore Kongres asé, advisory asé, ín beggún OIC r kanunor bútore asé de endilla sis fura goríyore bút gorí ekor háittúa, yá tinor háittúa organization ínoré beggúnoré loiyóre ekkán umbrella tole goijjé dé. Aijja na DG dehór, OIC dehór, yár agottú fura koume ín boni giyé dé hoói fúdda no faró, hozone hoói faró, cótor 10 zone foijjonto añárar koume hoói no faró. Boni baade, etodin baade dase añára beggúne sinní dé. Toi sinní dé eçe hodún sistem torika loiyóre boinné dé no né. Toi OIC r charter or mazé yiáno leká no táibo né, eçe bútottu manúic uggúa, DG uggúa mori gilé, íba hontú luwa zaibo dé. Ar koumor ham gorí no farer, koume naforot gorér, koume hí ítararé no manilé, sistem loiyóre koumottú héçe zai fara foribó dé. WhatsApp ot guzoriyóre, WhatsApp ot bút diyóre, WhatsApp ot fosón gorí zai fare dé né? No báiyain. Ekor háittúa party cót cót manúic táile 6000 or uore. Héndilla 200, 300, 500 or dóri zodi táke, 30,000 foijjonto manúic ó. 10-20 zon tákile foijjonto 600 manúic asé uggúa organization or mazé Rohingyar. Toi tará ín afosor mazé miliyóre, OIC r mazé zaiyóre, Rohingyar ekkán dase OIC ye platform hoó de zaga banai diyé dé. Zaga yián loiyóre koumor ham tará gorí no fare. Zeddúr gorán accíl gorí no fare. Toi gorí no faillé e fura koumottú zodi zaga yiánottú zodi 11 bosór fán ham gorí no fare dé, híinoré lari zodi ar motto noiya goríyoré añára support gorí hókkor tonzimoré, añáráttu mone hoódde uggúa hókkor tonzimoré support de dé héndilla DG aní dibálla. Ziín niki Tolengoré fosón no gorér, nizor nojuwanoré fosón no gorér, ítarattú mone hoódde mori giyé dé híbattú ar uggúa hóraf aní diyóre koumoré dóngco goríbolla. Zattú zendilla mone hoór, demakot zendilla guzorér, zubanottú zeéndilla mone hoó, éilla eçé social mediar gurúfor mazé, WhatsAppor gurúfot onorá niyalódde. Lekin torika loiyóre ín ham gorí zaa foribó. Ítara ekor háittúa party mili 30,000 asé dé na, añára hókkor tonzimoré, nizor nojuwanoré fosón gorídde añára lak lak así. Toi lak lak híin eçé social mediat guzoillé, sistem torika báiyoré, OIC r kanunor charter motafe zodi no zai, zattú zeéndilla mone hoó éilla dómki don, ekzonoré ekzone, hítare uite, uitare ítare dóri, tuáñra de social mediar mazé sul ór, híin loiyóre OIC ye fúnibo né. Zaga yiánoré hásil gorí, manúic saáiyoré, beggúnor hók bane de tolla, búa garai dite, hábar uore zuban loiyóre, ze ziyót asé yían mazé hotá hoiyóre yían zai fare de no. Yían zaite mehénnot gorá foré, bizite faní lama foré, fúanar uottú saáiyoré, ibá masa, ibá endilla ya, ibá ottóra, ibá dóriya, ibá óile faida óibo, héen hoiyóre uore tá isák goille noóibo. Biziyóre nise lamiyóre zaf maille na dóri faribá nizor hók. Héndilla hodún goríbolla torika asé de no ni? Uitará ebbare 30,000 ók, yá 5,000 ók, yá 500 ók. Revolution Toleng 9 Octoberot nojuwanoré fosón goródde hodún asé. Hár gurúfottú faribá né? Bái, endor support dibálla, mon motafe DG banaibálla, zeéndilla 20 zon loi, 30 zon loi, 25 zon loiyóre uggúa organization bani félaiye, 500 loiyóre, dui gurúp mililé de uggúa uggúa óibo. Beggúnottú niyeliyóre, híinoré dase register gorí fare fán, OIC ye kobul gorí fare fán, héndilla torika loi zaite, hámaka OIC r headquarteror muúntu, nojuwanoré fosón goré de elómdar ókkol asé, ítararé muúntu di di, eçé WhatsAppor mazé hoór guzorór, YouTubeor mazé abas hodún gúrer, ín onorá thárodde duniyaiye dekér, duniyaiye ín forér, fúner, zeddúr buzór héddúr noó. Áttu lagedde fath gorá de dhír bútore. Bahárot mazé de asé, somondorot báca di duniyaiye deké de hodún zaga asé, éçe zade ín leká. Onorá WhatsAppor guzorani ziyót hoiyé yíyot fúrai zaibo, YouTubeot ziyót tuille yíyot mazé saiyóre fúrai zaibo, añára zubanoré hone fúne de translate gorí hozona. Toi héçe lagibo de elóm. OIC r headquarteror mazé, OIC r éçe dite leká loiyóre diya foribó. Diyóre baade, uitará hom añára beci, añárattú mehénnot gorí, añárar bútottu yó organize boniyóre, ham gorí no faredde ínoré fissá goríyoré, ham gorí faribó fán laadde ítara muúntu zaiyóre, mehénnot goríyoré gorá foribó. Toi mehénnot yían eçé WhatsAppor gurúfot gorídde yá, añára WhatsAppor gurúfot goródde yá. WhatsAppor gurúfot yían goríyoré, añárattú ziyán mone hoór, yían no lami no bizi gorí faribá né? Óibo. Héndilla mehénnot goróya hozon asó ehón? Eçé gurúfot goríba de, WhatsAppor bútore goríba de, practically lamiyóre ínoré gorá foré, practically lamiyóre goríbolla hozon asó kurbani dibolla? Nizoré nize báfi só sai, zuban dibar agottú, matibar agottú, ebbáiyor ebbáiye social mediat duñraibar, attack goríbar, bura bára hoibar agottú faribá né yían gorí? Héçe hodún torika asé de no né? Torika híinor muúntu elóm lage. Elóm ola báiyain, awam báiyain, beggíne biri biri Itará ekor háitto né, ekor háitto yó ham no goró de né? Onora 300 bañdó na? 300 bañdíle ehón kobul no goríbo? Toi ar faribó né, ham no goródde ítara? Goittó sódde ítara, practically goródde ítara loi ítara faribó né? No faribó. Ehón yían no goríba, WhatsApp ot goríba de. WhatsApp ot goríyore ham iín ful gorí fare héen tháijjo de né? No báiyain. Onorár yían authority hók asé de, lekin torika loiyore, torika yíanot onorá asó né? Foóila cúrute yían báfo.